Hai khajana mare kiching song norok nai tongo ani YouTube channel SK Entertainment Channel. Hai ang norok ni bayap eba kiching Sibakor Deborma. Tini norok ni bagui kaiba facts tui haika eba 5 facts tui norok tinin chimi ama hai facts norok nai mannai je chini tirprao salai jagi phaimani a kogrok tabukphano borok salai phaimani a kogrok se phaidi hingke asuk lelayawi number 5 norok jotono hinjak baina je nogrogo maichapruo je phaklai tola maita sadi hinoi abo agini simino sajagui phaimani kok thaisa tongo chini dophao je phaklai tola maita sadi hinoi te sao phaklai tola maijaka hangke bohok sao hino phiaba a kok busuk kubui phaidi jeng tini nainai legana bayap song tini a phaklai tola maijaka hangkai bohok sao a kok norok sadi comment box thangui busuk jaratui kubui phiaba tini ang sanai norokno phaklai tola maijaka hangkai bohok sada sa na sada saya kok ungkha phaklai tola maijabo bohok saya tamni hingke tomungno a phaklaio kwbangma yong malui tongkhe eba aingtui mushroom eba nok braisa eba kurma ma malui tongkhe borok khiwi rohorke nini maklaio o khino nung chajaktui ingke nini bohok sawi mano aboni bagino okora borok sau je a mai chapruo phaklai tora maita sadi hinei hingke norok ano sungi mano je angle chabo biko kok bohok saya bele aw kubuino nini nung mai chapruo a khinin thanio klai phaya anok bonai sarokni haini bagino nini bohok saya number 4 ni facts norok jotono gari kalayo norok jotono thanglai phailai khlaio kwbangma borok kwbang khino thanglaiyo baksa bike bai baksa gari bai baksa bus bai obhaike norok thanglaichu khlaileyo phiaba thanglaichu khlaitanio lama majarogo norok sui eba pun eba aming lai thangmani nukhe hingkai baksa driver rok a lamao tini butha geitongo phiaba a kok busuk kubui phaidi chung tini nailai naigena aw joto borok no abo hai khlaileyo sini tipra sarok eba kwbangma dopharok obono manilayo tamni hingke o bharoto kwbangma borok no hindu tini ang sana naimakai oro kuno dormoni kok sana naimaya borok a je shoni eba mongol obhai grohono borok manilayo haini bagi borok kirijagui abo shoni chokro se nangana hinai borok baksa garini obhaike buthaklayo tai baksa keba reisa gari bek khlaiei tewaisa khulumui eba yakbai ahai khlaiei borok cross khlaiei thangui borok tewaisa choliui thango khajana mare kiching sok norok sabo obhai khlai comment box thangai comment khlai di phiaba angrungno tabuk sanai abo busuk jarati kubui ang sawana amo hai khlaimani ungkha asol kok ungkha je abo scientifically jeng naina thakang gakai abo je apuno nung pherjagui thangi mano haini bagui nung aro rangrok rwnani dorbarok nangui tongi mano haini bagino tini borok ap punrok japur lama himui kesarma jati himui tongpruo bo lai thangsugya hingki norok tini tabuk saima khana tamni bagui gari driver chalangnai rok abo hai lama majaro punrok suirok amirok phaike butha hingke phaidi number 3 ni facts nok ni nongkor ka hanggakai je horogo thu narsing hini nongkor di hini salai tero akok busuk kubuya phaidi jeng tini nailegana aw joto borok no oma hai khlaileyo phiaba tabuk phono dai norok a munago habi tongsinai
नों खुब तै मुसुमा बायले आ जे हामिया एबा ब्रासा बाहायके खारै थांनाय आं नरकनाव सावानो नरक आफरो थु हनै नखरियावै नरक जेनो सुरिwo bonono graki suriwi नखरका हंकैनो चावानो हिनै आं नरकनो आं हिनो नरक ताबुक सोंनि मानो ओ बरगले धर्मनि कक खिसाहै दं हिनै फेबा आंवर कुनु धर्मनि ककनो साना थांमानिया नरकना वानचुक नायदि फरक खरकसासो आ जराव फाइ रिखे बिनि साकाव खुब दैनाङि थांके आ बरक ननो तामो खलायनो हायनि बागैनो नरक खुब सै मुसुयावै नरक हायनो नंखरके तामो ओंबा नरक ताबुक पनादे आ मताय आयतारकनो पयतो खलाय दंख ताबुक ओ साइन्टिफिकनि एबा ओ मर्दाननि जुग्रग हिंके ताबुक नरकनो आं नम्बर 2 नि फैक्सनो साइकना रिबने नरक जतननि बररनि थानिनो खोनाकाना जे आगिनि बररक सामानि जे साल निनि बख्रकनि सुजा सुजि ओंखा हंगाखायनो आ बररक साविरिउ जे ताबुक 12टा तामकाहिनै आ कक बुसु कुबै फाइदिजों नायलायनायगोना इ कुबैनो आ निनि बख्रक जरा नों चानायै एबा तेज खलाय आमजगैनाय हंगाखाय कुबैनो निनि गरियोबो दिनि 12टानो तामै दंगो हिंकी सेनी तीफ्राव आगी गोरी सिकिरी हिंकी बोरो बाइके साइमान कना नरनी थानी तिनी क्वेक्शन तंगी मानो आओ कुबुइनो सिनी बोरो बाइ साइमा कना गोरी सिकिरी हिंकी आओ तिनी सिनी तीफ्रा होवो आगी राजा रोक तंफ्रुओ गोरी रोक यूज खलायो गोरी रोक बोरोक नाइलायो हाइनी बागिनो साजाकमा बोरोक ओ जोरा बाइ ती सालना बोरोक तिनी परीक्षा खलायनाय आकनै borok saimano je tini bini bokrok jora tini sal tongka hingga kaino borok saimano je tabuk 12ta hingka hinei tai sal khegi thangka hingka kai 12ta laika hinei saimano hingke tabuk norok hini mano chini borok bo scientist no bole agini simi borok apro pose poria leka porosi griti prawo leka porosi sopaya kongi borok bahake scientist ni mana kokha nungbo daily no o sal baini ni gorina nasigi jeri time set khlai ka hingkai nungbo obahai samung khlai mano norok sabo obahai samung khlai comment box thai comment khlai di number 1 facts norok jotono bangla phaimani nukhati bangla phaika hingkai norok bai thango norok obahai newspaper eba khobor rogo youtube rogo nukhana bangla jotoni phaimani desh ka japan Ingke tabuk seng pagi chini tipra hao tamni bagai bangla phaika chini dopharok songko kasi tei joglo lai chini borok bangla phaika no oi chiri kokboi joglo lai beri hine hinlayo tamni bagai hinmani narok sainaman abo hinma engkha je borok mutai ataino poito khlayo tai o prithibino dongso khlaina naika hini se borok oma haike joglo lai tei kasi tei songkorok tamlayo Okay, norok tabuk ano hini mana o borlai dormoni kok mangno sawi tongo hinai I ang o dormoni kok no sana thangmani ya tamni ke chini borok takpono monago himi tongko abono pohoro tuna bagai se ang sawo tamni bagai hingkenkai borok a songkote kasi tamamano bangla thagi thangka hingkai dini scientist rok dini abono tui kono research se khlai nangla khamu sabo dini abahai songkote kasi tamai tangko comment box comment khlai di tak phai sung nailena bangla tamni bagai phai bangla phai mani engkha je ha tona je phap eba kutung je alaba abo ongkhor mani bising tei prithibi lilagai bangla phayo ungya kheba je khoni koila khurjak mani je petrol rok na jak mani omhake khoni eba karkhana ba heke factory rok sana mani bising tei o hamia hawa thangmani bisingti phap nongkhorei bangla phayo norok science pori kha hingkai tebo saimana no bangla bahike phai hinei norok ani chlai tebo sija ngi norok obahine tebo amazing facts tir prani ngi agini kokmarok no khnai tongnani bagai norok ani youtube channel SK entertainment channel subscribe khlai tonde hambai